ሰላም ውድ ተማሪዎች እንዴት ናችሁ? ሰላም ነኝ። እዚህ ማሳያችሁ 10ኛ ክፍል ፊዚክስ ሳብ ቶፒክ 3 ዩኒት 3 ዘ ያንግ ሞጁለስ ነው የሚለው ርዕሳችን። ዘ ያንግ ሞጁለስ እናያለን ምን ማለት እንደሆነ ማለት ነው። እንደመነሻ in the previous section you have learned that there are three kinds of elastic modulus እንዳሉ አይተናል። strain and stress ላይ ሶስት አይነት ሞጁለሶች ፐርፎርም እንደሚሆኑ ለምሳሌ ቴንሳይል ስትረስ ላይ ቴንስል ሞጁለስ አፒር እንደሚሆን በልክ ስትረስ ላይ ወይም ቮሊዩም ስትረስ ላይ በልክ ሞጁለስ እንዳለ ሌላው ደግሞ ሼር ስትሪን ላይ ሼር ሞጁለስ እንዳለ ያየንበት ሁኔታ አለና በዚህ ሁኔታ ያየነውን አሁን እንደ ሪቪዥን ነው የምንጀምረው ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ምን አለ? the young modulus is elastic modulus that deformation is caused by either tensile or compressive stress. young modulus ላይ ዲፎርሜሽን caused የሚሆነው ከሁለት አንዱ ነው። weight tensile ላይ ወይም ደግሞ compressive stress ላይ deformation cause ከሆነ ወይም ደግሞ deformation of objects or materials perform ከሆነ ያ አይነት ሞጁለስ ምን ይባላል? young modulus ይባላል ማለት ነው። ስለዚህ you have to make clear for young modulus experimental observation አለውና for a given material and material ቢሰጠን the magnitude of the strain produced is same whether the stress is tensile or compressive. ስትሪኑ የማቴሪያሉ ስትሪን አንድ አይነት ነው። ማቴሪያሉ ኮምፕሬሲቭ ቢሆንም ቴንሳይል ቢሆንም ያለው ስትሪን ቫልዩ አንድ አይነት ይሆናል ማለት ነው። the ratio of tensile or compressive stress to the longitudinal strain is known as the young modulus. young modulus ማለት ነው። young modulus ለካልኩሌሽን ካፒታል y ብለን ነው የምንወክለውና young modulus ካፒታል y which is equal to stress over strain አድርገን ነው የምንሰራው። strain for the same material the strain value cannot be changed, therefore within the stress if it is tensile or compressive for the materials the young modulus will be calculated like this ማለት ነው። እንደዚህ ካልኩሌት እናደርጋለንና ምን ብለናል ባለፈው? strain is dimensionless physical quantity ብለናል። dimensionless quantity ስለሆነ young modulus ዩኒቱ ምን ይሆናል ማለት ነው? የስትረስን ዩኒት ይይዛል። so units of young modulus is newton per meter square or it might be pascal ማለት ነው። pascal ይሆናል ማለት ነው ዩኒቱ። እንደዚህ ሪሌት እናደርጋለን። the relation between the tensile stress and tensile strain is linear relation አላቸው። ባለፈው ያየነው directly related ነው የሚሆኑት። tensile and tensile strain and stress will have a linear relation ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር የምታዩት ባለፈው ያሳየዋችሁ ነው። ለምሳሌ ይሄ ማቴሪያል መጀመሪያ የነበረው ሌንግዝ አለ እና ይሄ ሲሊንደሪካል ማቴሪያል as spring force exert ስናደርግበት external force ሲተገበርበት it will be stretched and have a length increase like this. ቁመቱ እንደዚህ ይጨምራልና an increase length within the given material ለዚህ ማቴሪያል ላይ የጨመረው ቁመት ማለት የመጀመሪያው ቁመቱ length not plus change of L ነው። እንዴት መጣ? ባለፈው ያሳየችው strain tensile strain ላይ change of length ማለት ነው ብለናል። final length ሲቀነስ initial length አይደል? so what's final length? አሁን final length ማለት change of length plus initial length በዚህ ነው የመጣ። ስለዚህ
ይሄ ማለት የጨመረው ቁመቱ የጨመረበት ያሳየናል ማለት ነው። ስለዚህ በግራፍ ስንሰራው እዚህ ጋር የምታዩት ይሄ ስትረስ ኢን ሜትር ኒውተን ፐር ሜትር ስኩዌር ነው። እዚህ ጋር ደግሞ ስትሪን ዊዝ ነምበር ነው። ሃቭ ነው ኤስ ዩኒት የለውም ዊዝ ነምበር ነው። ስለዚህ ስትሪኑም ስትረሱም እየጨመረ ሲሄድ ስትሪኑም እየጨመረ ሲሄድ ግራፉ እንደዚህ ይመጣል የማቴሪያሉ ማለት ነው። አፕ ቱ ኢላስቲክ ሊሚት ድረስ ያለው ከኢላስቲክ ሊሚት ውስጥ ከሚደርስ ድረስ ያለው ባህሪ ኢላስቲክ ቢሄቪየር ይባላል። የመመዘዝ ባህሪ ያለው ወይም ስትሬችድ የመሆን ባህሪ ያለው ማለት ነው ማቴሪያሉ። ከኢላስቲክ ሊሚቱን ሲያልፍ ደግሞ ፐርማነንትሊ ዲፎርም ሆኗል። ይሄ ቴምፖራል ዲፎርሜሽን ነው። እዚህ ጋር ኢላስቲክ ቢሄቪየር ላይ የምናየው ዲፎርሜሽን ቴምፖራል ዲፎርሜሽን ነው። when we remove the external force it backs to the original size። አሁን ሪሙቭ ስናደርግለት እስከ ይሄን ኢላስቲክ ቢሄቪየር የምናይበትን ፖዚሽን ላይ ያለን ኦብጀክት ኃይሉን ሪሙቭ ስናደርግለት ኦብጀክቱ ወደ ነበረበት ይመለሳል ማለት ነው። ይሄ አይነት ቢሄቪየር ምን ይባላል? ኢላስቲክ ቢሄቪየር ኦፍ ዘ ማቴሪያል ማለት ነው። ኢላስቲክ ሊሚቱን ካለፈ በኋላ ግን የሚኖረው ቢሄቪየር ፐርማነንትሊ ቼንጅ ነው የሚያደርግ ፕላስቲክ ቢሄቪየር ነው የሚኖረው ማለት ነው። ፕላስቲክ ቢሄቪየር ኦፍ ዘ ማቴሪያል it cannot when we remove the external force or the deforming force it cannot be returned back to its original shape and size ማለት ነው እዚህ ላይ። ስለዚህ ይሄ ፕላስቲክ ቢሄቪየር ነው የሚያሳየን። ነገር ግን when we add force again ፕላስቲክ ቢሄቪየሩ ከታየ በኋላም ኃይል እየጨመርነ ከሄድና ኤክስተርናል ፎርስ ብሬኪንግ ፖይንት ላይ ልንደርስ እንችላለን ማለት ነው። የመቆረጥ ነገር ሊመጣ ይችላል ማለት ነው። ይሄ ሁለቱን በማነጻጸር ሊኒየር ሪሌሽናቸውን ለማሳየት ያህል ነው። ሌላው እዚህ ጋር ምን አለ? ፎርሙሌት ለማድረግ ያንግ ሞጁለስ ማለት ስትረስ ኦቨር ስትሪን ብለናል አይደለ? ቴንሳይል ላይ ለምሳሌ ያንግ ሞጁለስ ፐርፎርም የሚሆነው when the materials can be tensile or compressive አይደል? ቴንሳይል ወይም ኮምፕሬሲቭ ከሆነ ነው ያንግ ሞጁለስ ሊፈጠር የሚችለው ማለት ነው። ስለዚህ ያንግ ሞጁለስን ካልኩሌት ስናደርግ ምን ይሆናል? y ካፒታል which is equal to stress ማለት ነው force over area ነው all over strain ማለት tensile strain change of length over length note ነው። reciprocal multiplication ብንጠቀም ምን ይሆናል? force times length note over area times change of length ይሆናል ማለት ነው። ይሄ ማን ነው? ያንግ ሞጁለስ y ካፒታል ካልኩሌሽኑ ማለት ነው። ያንግ ሞጁለስ ማለት ነው ይሄ ያንግ ሞጁለስ። therefore you have to have አሁን ኢኩዌት ስናደርግ ፎርስ ማለት ነው ዌይቱ ቢሆን ፎርስ ለምሳሌ force is equal to mass times gravity ብለን ዌይቱን ብናስቀምጥ እና ዋየሩ ኤሌክትሪካል ዋየሩ ክሮስ ሴክሽናል ኤሪያውን ካልኩሌት ስናደርግ ኤሪያ ፓይ አር ስኩዌር ብለን በሰርክል ፎርሙላ ብንሰራ ኢኩዌት ስናደርገው young modulus y capital which is equal to what's force then substitute mass times gravity times length naught over area pi r square times change of length ብለን equate ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። this is what we call it the formula that we use to equate the young modulus within tensile or compressive strains ማለት ነው። compressive stress ወይም ቴንሳይል ስትረስ ላይ ያንግ ሞጁለስን ማሳየት እንችላለን ነው። so what is young modulus means? young modulus ማለት ነው ብንል it is the property young modulus is what? a property of the material that tells us how easily it can stretch and deform and is defined as the ratio of tensile stress to tensile strain ማለት ነው። ስለዚህ you have to make clear for the definition of young modulus like this. so እዚህ የምታዩት young modulus of different substance in Newton per meter square ነው የሚለን። ሰንጠረዡ ላይ የተቀመጡልን ሳብስታንሶች አሉ እዚህ ልዩ ቁሶች እዛ ያንግ ሞጁለስ ቫልዩዋቸው አለ። አብዛኛዎቹ ሜታሎች ናቸው።
ስለዚህ ሜታል ደግሞ ከፍተኛ large values of Young modulus ነው ያላቸው so therefore the material requires large force to produce a small change in their length ማለት ነው when the Young modulus for the substance will be greater it means it requires a greater external force to deform the material ማለት ነው ማቴሪያሉን ዲፎርም ለማድረግ greater external force ይፈልጋል ማለት ነው so you have to make clear for the substance appear within the table like this ማለት ነው ስለዚህ ምን አለ ማለት ነው እዚህ ጋር መታያቸው ለምሳሌ ከስቲል አንስተን ስቲል ኮፐር ብራስ አሉሚኒየም እያልን ስንሄድ Young modulus ቫልዩዋቸው እየቀነሰ ነው የሚል ከፍተኛ Young modulus ቫልዩ ያለው ስቲል ነው ስለዚህ ስቲልን ከሌሎቹ ሜታል ታይፖች ጋር ስናነጻጽረው greater large values of Young modulus value አለው so ይሄ ማለት ነው it will require large external force to deform the steel ማለት ነው so steel ተመራጭ ነው የተለያዩ አገልግሎቶች ላይ ለማዋል በቀላሉ ዲፎርም ስለማይሆን ሬዚስቲቪቲው ከፍተኛ ስለሆነ very necessary metal type ነው ማለት ነው depending on the Young modulus value ስለዚህ the force required to produce the same strain ለምሳሌ in aluminum brass and copper wire will have the same cross sectional area ለምሳሌ ሜታሎች ላይ እነዚህ ሜታሎች ላይ አንድ አይነት ስትሬን አንድ አይነት ክሮስ ሴክሽናል ኤሪያ ኖሯቸው የሚተገበርባቸው ፎርስ በእያንዳንዱ ይለያያል ምን ለማምጣት ዲፎርሜሽን ለማምጣት ማቴሪያሎችን ዲፎርም ለማድረግ ወይም ሼፓቸውን ለመቀየር ወይም ቼንጅ ኦፍ ሌንግዝ ለማምጣት ቴንሳይል ስትሬሳቸውን ለማምጣት force acting on the metal type will be differ as you like here እዚህ እንደምናየው ማለት ነው it means that steel is more elastic than copper brass and aluminum ስለዚህ ከዚህ ከምናየው አንፃር steel is more elastic than copper brass and aluminum ከሌሎቹ ሜታሎች ኤላስቲክ ባህሪው የተሻለ የሚሆነው ማን ነው ማለት ነው ስቲል ነው ማለት ነው ስቲል በዚህ ሁኔታ it is for this reason that steel is preferred in heavy duty machines ለትልልቅ ማሽኖች አገልግሎት and in structural designs አገልግሎት የሚውል ስቲል ነው ማለት ነው ምክንያቱም it is very important to make in different design ways by elastic property of the material ማለት ነው በዚህ ሁኔታ በአብዛኛው the Young modulus relevant የሚሆነው ምኖች ላይ ነው ብንባል matter existence አለ in three forms አይደል matter will exist in solid liquid and gas forms ከነዚህ ከሶስቱ Young modulus relevant የሚሆነው በሶሊዶች ላይ ነው በጠጣር ቁሶች ላይ ነው ምክንያቱም ጠጣር ቁሶች የራሳቸው የሆነ ባህሪ ያላቸው ዲፋናይት የሆነ ሌንግዝ እና ሼፕ አላቸው ማለት ነው so depending on the definite shape and length of the solid materials Young modulus is relevant at there ማለት ነው ያን ነው የሚያሳየን በዚህ መሰረት ጥያቄ እንሰራለን አብረን ከመጻፋችሁ የተሰሩ ጥያቄዎች አሉ የተሰሩትን እዛ እናንተ ኦንላይን ላይ ታያዋቸዋላችሁ ያልተሰሩትን አብረን እንስራ ለምሳሌ ሪቪው ፔጅ ላይ ሁለት ጥያቄዎችን አብረን እናያለን እዚህ የምታዩዋቸው ጥያቄዎች አንደኛው ጥያቄ የሚለው ምንድነው እዚህ ጋር ያለው in the young experiment if the length of the wire and the radius are both doubled ይላል what will happen to the values of the Young modulus ይላል ይሄን ለመስራት ምንድነው የምናደርገው ፎርሙላስ ኦፍ Young modulus እዚህ ከላይ ቅድም ያስቀመጥነው ነው የምንጠቀም እና ስንሰራ ሁለቱም ዳብል ናቸው ሌንግዙም መጀመሪያ ጊቭናችን እናወጣለን ቀለል ለማድረግ
given የተሰጠን ምንድነው L naught አለ L0 L2 is equal to twice of L1 ተብለናል then after radius 2 is equal to twice of radius 1 ተብለናል double ነው ሁለቱም ተብለናል ስለዚህ ኢኩዌት እናድርግ young modulus 1 is equal to force times length 1 over area pi r square ነው area pi r r1 square አይደል times change of L ብለን ሰራለን young modulus 2 is equal to force times L2 what's L2 then 2 times L1 አይደል 2 times L1 over pi r square r2 means twice of r1 twice of r1 the whole square ይሆናል times what change of L so equate እናርጋቸው ሁለቱ አሁን young modulus 1 over young modulus 2 is equal to ይሄን equate እናርግ force times length 1 over pi r square r1 square ይሆናል ማለት ነው አይደል then እዚህ ደግሞ cross product ተጠቅመን times by ይሄኛው pi r square times change of length አለ pi r2 r4 ይሆናል 4 r 1 square times change of length over force times 2 r square 2l so ስናጣፋ force በforce ይጣፋል length በlength ይጣፋል pi r square በpi r square ጣፋን change of length በchange of length ይጣፋን በሁለት አንድ በሁለት ሁለት so ምን ይሆናል ማለት ነው young modulus 1 over young modulus 2 is equal to 2 then what's young modulus 2 twice of 1 over 2 over ስናረገው 1 over 2 times young modulus 1 half ይሆናል half so young modulus ምን ይሆናል ማለት ነው half ይሆናል ማለት ነው it will be decreased by half እንላለን ማለት ነው እንደዚህ አድርገን ነው የምንሰራ ሁለተኛው ጥያቄ እዚህ ጋር መታየዋት a wire increased by 10 the power of -3 of its length when a stress of 1 times 10 the power of 8 Newton per meter square is applied to it. Calculate the young modulus of material of the wire ይላል apply የምናደርገው ዳይሬክት ፎርሙላውን ነው ቅድም ያሳየኋችሁን ፎርሙላ ስለሰሰሩት እንዴት ነው የምታደርጉት እዚህ ጋር አብረን እንስራው ምንድነው የምታደርጉት young modulus y capital is equal to stress over strain no general for tensile stress that means strain tensile stress over tensile strain ማለት ነው so young modulus y capital is equal to what is the tensile stress ተሰጥቶናል 1 times 10 the power of 8 Newton per meter square ተብለናል over what is the tensile strain it will be given within the equation 10 the power of -3 unitless no this dimensionless quantity unitless no then after -3 ነበረው ወደ ላይ ሲሄድ ወይም ደግሞ +3 ብታደርጉ የ0 ይሆናል +3 ፓወሩን ማለት ነው -3 +3 0 10 the power of 0 1 yes so ወደዚህ ምን ይሆናል ማለት ነው 8 +3 11 10 the power of 11 Newton per meter square ይሆናል this is the young modulus the value of young modulus ብለን እናስቀምጣለን ማለት ነው እንደዚህ ነው የምንሰራው ጥያቄዎችን ሌሎችን እናንተ ሞክሯቸው ላይክ ሼር ሰብስክራይብ አድርጉኝ አመሰግናለሁ